Kau ada kerja kah? Ndai, off day. Off day? Okey, steady. Kami dua kena kerja. Okey. Kuak jaga rumah. Ya. Okey ya. Okey, okey, okey. Jalan kok. Yalah. Letih, ngelencal. Tau. Nah. Kita jalan. Okay, let's go. Right. Di bawah mana? Jauh. What? Tinggi tu. Oh. Eh, berhati lah aku dengan bengkel. Heran aku. Aku madah tukar wiper, ni tukar ya rim. Aku madah servis kereta, di swap ya enjin aku. Mbak makan ni punya, kan kutak-kutak. Susah lah aku tidak tu. Eh, oh, kau. Ada yang lain meh tu. Aku madah wiper ku rusak dah lama sebulan dah aku. Berhati. Hei, apa tu yang Mi ambil, mi ambil pakaiannya. Hei. Belacan.